6WF1 ayaw umandar. Start na. Andar na. Check na to na parameters kung napay kuan fault codes ba. Check natin kung mayroon pa. Okay, no fault codes present. Check natin yung live data. Engine rotation natin. Fuel. Fuel pressure. Yun. Okay na. Medyo hindi malinaw yung kuha. Okay na. Malabo lang ng kunti. No fault codes present. So okay na yung system niya. Andar na, makauli na sila, boss. Ipakita tani kay boss. Makauli na mo. Ayos na, andar na.